Ótta sendingu hérna og Jónis Kristinn, hann með fyrirgjöfina Benoni Breki og hann að skora Jájá Gerið það þarna í annari tilraun frábær sending hjá Loga Hrafni þarna inn fyrir og síðan Jóhannes Kristinn með flotta fyrirgjöf Benoni Breki fyrst ja, fór þetta nú bara beint á markmanninn hann Jakub Matrik en Benoni Breki tók frákastið og hann var nánast kominn bara þarna inn í markið heldur áfram uppteknum hætti hann getur ekki hætta skora Íslandi 1 Holland 0 sjáum hérna þetta ekki góðu skalli hjá Benoni Breka annars Daniel Freyr sem að eða hvað, nei, Jónas Kristinn að Robert Frosti hann með sendingun hérna inn á teginn og skalli og mark Jájájá, flott fyrirgjöf og Hilmir Rafn Mikaelsson skallaboltan hérna í bláhornið flottu skalli frábær sending hjá Roberti Frosta beint á kollin á Hilmir Rafni sem að það þarf ekki að klikka aftur komin á blað það er í konski réð ekki við þetta Ísland 2 Póland 0 Nei, hann að dæma víta fyrir Já Jan Faberski fór hérna niður og Martínez bendir á punktin Júlíus Már hérna Simon Lótarsik sem að það að taka vítaspyrnuna og hann skorar af öryggi Fínasta vítaspyrna Simon Lótarsik